Ntitwatumiye abatandukanye, ntitwatumiye abikorera ivyabo, twatumiye aba entrepreneur bonyene, twatumiye abadandaza bonyene, twatumiye aba artisans bonyene, twaratumiye n'inzego za leta. Aha ngaha muri mwebwe twagize présentation, mwabonye yuko hariho abaserukiye ba musitanteri, mwabonye yuko hari abaserukiye ubucamanza mu makomine, mwabonye ko harimwo inyamiramabi. Abo bose twatumiye kubera iki? Nibo bene vyo, nibo bazosaba no kubicungereza, bakazobisaba muri ubushikiranganji turimwo muri iki gisata ca propriété industrielle turongoye. Abakurikira bose, ni ukuvuga muri administration bose, twaratumiye na OBR, nibo baheza bagafasha abo batoye ivyabo kubahirizwa, gushira mu ngiro ibyo baronse. Hagize ubahangara ngo abibatware, mwebwe mwese, haba muri OBR, haba muri justice, haba mu batwara, haba mu gipolisi, muca mufasha abo bantu urenganijwe, mukamufasha kurenganurwa. Muri ubu bushikiranganji turimo, igisata turimo, tumuha yarasabye protection, yaraje gucungereza, tumuha document yerekana ko ikintu ari iciwe, atawundi arekuriwe kugikoresha atamuhaye uruhusha, kugiproduiza atamuhaye uruhusha. Ariko kukidandaza, urakidandaza ukiranguye aho hose cyangwa ukiranguriye iwe muri circuit de distribution y'ivyo yakoze. Kubidandaza si ikibazo, mugabo kubikora, kubiproduiza. Kinju ni marque iri protégée muri ubu bushikiranganji. Amstel, Akeza Mutima, amoxicilline, paracétamol, Imena n'ibindi, ibyo byose uwabicungereje, uwacungereje iciwe ni wenyine cyo. Mugabo mu kukidandaza, circuit de distribution, niwe amenye iyo akirungitse. Uwo wese arafise uruja rwo kukidandariza mu ibutiki iwe, mugabo ntashobora kucigana ngo agikore. Agikoze, wa muntu akabimenya, aca amwitwarira. Mubifate nka nkama, mubikurikire neza, ejo muze mubishyire mu ngiro. Aho mu ntwaro muzodufasha kugira ngo uwufise ibyo yacungereje ntihagire umuhangara, uwufise ibyo yacungereje nawe abicungereze, adandaze yidegemvya, aproduise yidegemvya, yongere acungere ko atawamuhangaye. Hagize uwumuhangara, aritura. Ubwa mbere arashobora kutwitura, tukamuha impanuro dufatiye ku byo atubariye no ku byo tuzi tubonye. Ubwira kabiri, impanuro dutanze zishobora ko uwo zega ari we yamuhangaye atazishyira mu ngiro yihuta, turaheza tukamubwira tuti nibyanka hariho ubucamanza. Ubucamanza nabwo buca bwisunga rya tegeko rya propriété industrielle, bukaraba ama articles atandukanye, ama articles aha ama droits uwacungereje iciwe, akayara ubutungane bukayaraba neza, hanyuma bugashobora gutatura vyoroshe abatase batatikiye. Ubu jewe noza mvuga ngo Kinju nije ndayiproduisa kandi nyene Kinju ariho, umucamanza yumvirije akakira urubanza rw'abantu bari mu matati, araheza akisunga loi sur la propriété industrielle, akaraba article ziha uburenganzira nyene ikintu, zikabuza uwundi atari nyene co kugikora. Ndabifurije gukurikira, ndabifurije kandi ko ejo haza muzoheza mukamenya ako kamaro ka propriété industrielle. N'akamaro kadasanzwe gahambaye, kuko ugutwaye ibyawe, akagutwara marque yawe, abagutwaye amahera, abagutwaye uburyo, abagutwaye ibitunga umuryango, abagutwaye n'ibiriko n'ibyo wariko urafasha mu guterera agacumu k'ubumwe leta mu iterambere ry'igihugu n'abenegihugu.